Audio Jungle. Audio Jungle. Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa koborko parakatenggipa bimtiumarang joljol koborrangko parakatna. River College-ni ong·atgipa International Conference-o MIDC-ni Chairman Pa James K Sangma bakko ra·anga. MIDC-ni Chairman Pa James K Sangma aro Dadenggreni MLA gitcham 28 September 2023 salni bako Ri Bhoi College-ni ong·atgipa International Conference-o State Level Public Grievance Committee-ni Co-Chairman Alantrai F Dkhar aro adita dilgiparang baksa bakko ra·angna man·anina anga namen katchabea. Ia tom·anio Identity and Belonging, How Urbanization Impacts Indigenous Communities in Meghalaya katta bichongo pangchake chanchirimaniko dakangaha. Ia conference-ko ong·atanichi chatro chatrirangna ning·tue chanchina dakchakani ong·gen aro a·doko neng·nikanirangko man·enganirangko name chanchina gita didiani ong·a. Ia conference-ko ong·atgipa dolko nambegipa chanchianiko ra·banina angni sikaniko on·a, kusi ong·bea ine Pa James K Sangma uni Facebook page-o parakataha. Swachhata kui chu·saaniko Williamnagaro ong·atanga. East Garo Hills a·jao 28 September 2023 salni bako Swachhata kui chu·saaniko Williamnagar songjinmao Swachh Bharat Mission aro Williamnagar Government College bakrime college-on sokachakangaha. Ia chu·sagrikao chu·gimik ge·bri skulrang bakko ra·angaha, jeon chatro chatrirang chena sikani gunko uamangni joton ka·anio mesokangaha. Skulrangni gisepo biltinggrike chu·saaniko dakangaha, jeon bon·kamao Green Yard School nambatgipa ong·e skanggipani biapko man·angaha. Gnigipa biapko Loyola School man·angskaha aro bon·kamgipa gadangko Eduseri School man·angaha. Iano bak ra·gipa skulni skigiparang Swachhata Hi Sevani giminba bi·sarangna agan talate on·angan baksa songsalo rongtal an·tale dongani gamchatani bidingoba bakko ra·gipa chatro chatrirangna agan ku·pate on·aniko dakangaha. Ian a·jao plastic jakkalaniko komiatna aro plastic-ko jakkalanio namgijarangni gimin manderangna uiatna miksonge a·ja antio dake re·mikkangani bak ong·a. Muga jo·ongni bitiponiko Kildingko bikotna Jengjal Agalsongo skie on·anga. West Garo Hills Baljek Agalsongo Muga jo·ongni bitiponiko Kildingko bikotaniko September 14oni 28 tarikona skie on·angaha. Ia training program-ko Meghalaya State Skill Development Society, MSSDS-ni dakchakanichi West Garo Hills a·jani Sericulture Office ong·atangaha. Sal 14na ong·atgipa ia programo kilding bikotani sringani aro name dol·e donaniko skie on·angaha. Ia programo skie ra·na Baljek Agal aro wilwilao donggipa songrangoni re·bae bakko ra·ang jeon sak 40 mangde ma·giparang ong·a. Uamangna Muga jo·ongko tangkame rakkianiko aro bon·changatgija dake cha·ani cholrangko skie on·angaha. Garo Hills-o nambatgipa Muga kildingrangni gisepo Jengjal a·jaba damsa ong·a aro uamang iani gimin name ma·sijae man·gnirangko gimatanina sokata ine ma·sina man·aha. Mongsongbate Assamna bitiprangko dam komie palanio namen rusianiko ra·baenga. Training-ni bon·kamgipa salo a·jani Additional Deputy Commissioner Mary Lisa K Marak mongsonggipa sokgipa ong·e training-o bak ra·gipa manderangna certificate-rangko on·angaha. Ia skie on·ani program-ko ong·atanichi Muga kildingoniko an·tangtangni changa sapa gita ba·rarangko tarie pale sim·e janggi tangna cholrangko on·an baksana a·jana rasongko ra·bagipa ong·gen ine ua training-o bak ra·giparangko didie aganangaha. Meghalaya a·dok Green Ribbon Champion Award-ko man·a. A·doko buring bolgrimrangko ripingna ku·mikchetgimin kamrangko name ka·anina TV18 Network mande ra·bae Green Ribbon Champion Award-ko New Delhi Hyatt Regency-o ong·atgipa programo Meghalaya a·dokna on·angaha. Ia tom·aniona Cabinet Minister Ma Ampareen Lyngdoh okamatako man·e Meghalaya a·dokni palo award-ko ra·chakaha. Ian a·dokni buring bolgrimrangko ripingna bimchipe kam ka·anina mande ra·e on·gipa award ong·a. Meghalaya a·dok 2019 bilsio India a·songo Integrated Water Policy-ko skanggipa ra·gachengsngipao ong·a aro una agreba Water Mission-ko a·bachengate tangkamgipa chiko jakkalani aro janggi tangna cholrangko ra·bana miksonge kam ka·enga. Chiring chibisikrangko tangkame rakkianina kam ka·ani bidingoba Meghalaya a·dok mingsing minggamako man·gipa ong·a. Forest Management Plan, FMP-ni gita 2022 bilsioni mikkangchi a·dokna namgniko ra·bana tarisamsoanikoba dakaha. A·doko ge·e game cha·anio dingtang dingtang cholrangko jekai ge·brinani, korosrangko komiate dakani aro a·arangna namgijako ra·bagiparangko naljoke ranta ka·anirangko dakenga. buring bolgrimrangko ripenge rakkina didiatani gita Payment for Ecosystem System, PES-ko 2022 bilsio ra·gataha, jeon skanggipa re·chakatanio 17,100 hectare-rangna bate a·arangko man·e kamko ka·anggen aro mikkangchi 50,000 hectare-rangni gita re·baenggipa bilsi bongao dal·batatna miksongenga. Meghalaya a·dok UNESCO-o namgipa bimingko man·gipaba ong·a. A·doko Mahatma Gandhi National Employment Guarantee Act 2005 aro uandake songsal noksalo a·gilsako man·enggiparangko baikame rakkina ja·ku de·enga. Ia kamrangna aro a·gilsakko rongtalatna bimchipe re·mikkanganina TV18 Network Meghalaya a·dokna ia boksisko pakwatangaha. AMPT ramako National Highway ong·atna sorkari chanchiangenga. Agia Mendipathar Phulbari Tura AMPT rama jean Agiaoni Phulbariona re·na jakkalgipa ramako National Highway ong·atna kragipa ong·a ine Cabinet Minister Abu Taher Mondal 28 September 2023 salni bako uiataniko dakangaha. Ia ramani bidingo Public Works Department Roads-ko jako ra·gipa Deputy Chief Minister Prestone Tynsong baksa golpogrikaniko dakangaha aro ia ramako National Highway Authority of India, NHAI baksa bakrime National Highway ong·atna gita jako ra·e kamko ka·na Tynsong a·donganiko on·angaha ine Mondal aganangaha. Agiaoni Phulbariona re·na jakkalgipa 75 kilometer mangni gita bakrogipa ramako dilbri dake tarina niksamsoaniko parakan baksa 127B extension ine biming donna nangnikanikoba Mondal janapangaha. Ia rama international border-ona dakanggipa ong·ani gimin National Highway-ona tangdoatako man·na kraa aro a·songni skotong songjinma Delhi-onaba re·na man·gipa rama ong·a. Unbaksana Assam aro Meghalaya a·dokni skotong songjinmaonaba re·na jakkalgipa ramaba ong·a ine Mondal agandapangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.